Ai, tɛt malɛ, malɛ. Malɛ, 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 wec Nuɔri malɛ. Thaban gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n dɔ̱ŋ bɛ tekɛ nɔ i̱ ɔ, bia päl ɣä mɛth. Kɛ ɣän thilɛ, la pek ni wä gua̱a̱th cä rɔɔdɛ jiɛ purtha. Ɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi tɛkɛ mi göörä wä bä la̱r yɛ. Thuɔ̱k ni wä gua̱a̱th cä jɛ, cä rɔ luäŋ kɛ wä bä luäŋ kɛ lath thi̱n ɔ. Mi cäŋ tɛkɛ nɔ i̱ bia päl ɣä. Ɣän tɛkɛ mi tɔt mi göörä wä bä respond kä wur cɔal Luc Ruac Kɔŋ. Kä dɔ̱ŋ tɛ mi tɔt bä nyɔl lär yɛ kɛ kɔrɛ. Ɣän tɛ ruac mi cä liŋ mi ca lat Luc Ruac Kɔŋ pan. Malɛ, malɛ. Tɛ ruac mi wa cɛ gɔ̱r pan. I̱ cɛ wen ɛnɛ i̱ naaw i̱ ca ku pay ŋa̱c ɛ dee ja̱a̱ni mi naan la cualɛ SSPDF. Ɛ ɣöö tɛ nɛy ti ca näk kä yöt. Ci Luc Ruac Kɔŋ ɛ kulɛ lar i̱ ca kulɛ pay ŋa̱c ɛ kɛn pan. Kɛ kɔr path mëë ca nɛ kɔn mëë ca kɛ nɛ. But ɛn ruac nan bä kulɛ lar yɛ, yɛn Nuääri. Kɛ ɣöö ci pay cɛ thuɔ̱ɔ̱, ci Luc Ruac Kɔŋ cɛ kɔn lɛ bä nyɔk jiɛc nhial. Kɛ lia̱a̱ nɛɛni kɔn. Tɛm wi go̱rɛ ɣöö bia nyɔn i̱ ŋäc kɛ kui̱ Luc Ruac Kɔŋ. Yɛn Nuääri tɛkɛ cär mëë cär kä yɛ cäŋ i̱. Ɛn ɣöö mëëdan, nɛmɛ ciɛ mi pay ɛ to̱o̱ Luc Ruac Kɔŋ, ɛ mi biɛ nääm inan. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ nyin Ŋundɛɛl. Min bi Luc Ruac Kɔŋ nec ɛnɛn. Mi kui̱ yɛn ɛ yɛn Nuääri. Cä kɔn la̱r yɛ cäŋ i̱. Ɛ report ɛ cɛ nyɔk kɛ lel ɛ walɛ dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɔmɔ. Lul gulɛ te mi jäl kɔrɛ. Ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ mëëdan. Min bi Luc Ruac Kɔŋ nec ɛnɛn. Ca lat ɛ ɣöö walkä. Ni mëë te Ŋundɛɛŋ thi̱n. Tɛkɛ ruath dhɛl mi bo̱o̱r mi tɔt. Mi la duŋ Ŋundɛɛŋ, mi la tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ gɔaal. Ruath dhɛl ɛmɔ, mëë ca, kɛ, la tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ gɔaal duŋ Ŋundɛɛŋ. Kɛ cieŋ kɛɛl ci ruath dhɛl cɛ disappear. Ci man dɔ̱ŋ Lur, ci man Kɔŋ, ku la gua̱n dɔ̱ŋ Lur Ruac Kɔŋ. Man dɔ̱ŋɛ, cɛ ruath dhɛl ɛmɔ cɛ kual kɛ wäär, cɛ wänä. Cɛ ŋot kɛ run waŋ mëë ku Ŋundɛɛŋ mëë cɛ pal mëë cɛ ku cɔɔl cɛ na thiec. Gari. Ruath dhɛl bo̱r naan la tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ gɔal wanɛ mɔ. Kɛ ɣöö Ŋundɛɛŋ ŋäc jɛ ɣöö ŋa̱t ni ruath dhɛl. Cɛ jiö gari, man Kɔŋ, ruath dhɛl ciɛ nöönu. Ami ruath dhɛl bo̱r la tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ gɔal wanɛ ciɛ nɛn. Cɛ wen ɣöö. Cɛ kɔaŋ ku la kɔaŋ puɔ̱nydɛ ku la gat ciɛ di̱t ɛmɛ cɛ thiec ku la gua̱ndɔɔŋ Lur Ruac Kɔŋ. Ji̱n, ruath dhɛl bo̱r la tɔ̱ɔ̱c wanɛ mɛ ciɛ nɛn ɛnu. Ca wek yey. Oh, okay. Gua̱a̱th palä kɛ run waŋ. Mɛ la ruac thi̱n mɔ cɛ wä, okay. Cuɛ yuk kiet. Di̱t ɛmɔ ba mi tɛkɛ diet. Mi ŋäci kä di̱t kɔn. Ciekɛ di̱t lɔɔkä kiɛ mäni di̱t kɔ̱kiɛn ti ŋa̱ckɛ tuaar Ŋundɛɛŋ. Thiecɛ. Biɛ jiö diet mɔ cuɔ Ŋundɛɛŋ ɛ kulɛ kä di̱t inö. Ba riet ɛ cɛ lar. A ɣöö ɛn mɛ bi Lur Ruac Kɔŋ kulɛ nä cäŋ ɛn dɔ̱diɛn ɛ. A ɣöö Lul bɛ ku cuɔ̱ŋ ni jɔɔk luaak. A Lul ɛn tämɛ ti lät ti a jɔk luaak ëëdan ɛ ca lar ɛ Ŋundɛɛŋ. I mean jɔk gɛwä. Jɔk gɛwä mëë ca lar ɛ Ŋundɛɛŋ ɛ ɣöö bi Lul. Bɛ rɔ tɛ̈ jɔk gɛwä. Mi tɛkɛ diet mi ŋäci kä di̱t kɔn lär yɛ jɛ. A jɛ la nɛn ɛmɛ mi ci lia̱a̱ di̱t dhɔr Nuäärä. Bi Lur Ruac Kɔŋ bɛ rɔ rɔ jiɛc ni nhial bɛ rɔ yuɔr thi̱n. Mi ci lia̱a̱ di̱t dhɔr Nuäärä bi Lur Ruac Kɔŋ bɛ rɔ jiɛc bɛ rɔ yuɔr thi̱n. Mi bi Lur Ruac Kɔŋ nɛn walɛ. Yɛn wec Nuäärä cuɔrɛ diɛɛr kɛ ɣöö ca kɔn lɛ bi nyɔk jiɛc nhial ɛ Lur Ruac Kɔŋ. I̱ te ɣɔw ɣöö tɛnɛ kɔn i̱ ya nääni. Mi nan jiɛc Lur Ruac Kɔŋ rɔɔdɛ nhial kɛ jɛ mi kui̱ yɛn ɛ jɛ nɛn. Gɛrɛ duŋ Ŋundɛɛŋ ɛmɔ. Te mɛ gaat Nuäärä kɔn tekä Jubɛ cikɛ po̱o̱c dualkɛ. Kɛ ɣöö ɛn te mɛ min ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä Ŋa̱däŋ. Kä Abiemnɔm. A jɛn ci nɛn ci ja̱a̱ŋ diaal ci ɣöö thi̱n. Wäkɛ ben mäni ji̱ Warap. Mäni commissioner i̱ Warap. Cikɛ wä kä Abiemnɔm. Nuääri yɔ mi a raan ni ba kɔn dɛm ni kɔn ɛ kɛn. Mi ya ja̱ŋ kɛɛl mi ya ni bi ja̱ŋ diaal bi wä thi̱n. Cikɛ wä thi̱n mäni ja̱ŋ Upper Nile. Mäni ja̱ŋ Warrap. Nɔmɔ ɛn tämɛ gaat kɔn tekä Jubɛ ci kukɛ feel so shameful. Ɛ jɛn kuɛl ɛn ku lur ruac kɔŋ kuɛ rɔl ɛ wä yuɔr kä ŋa̱t ɛn i̱ tämɛ ya wä pany ŋäc wee i̱ tɛn ɛ ciök i̱ wä cɔl nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl. Lur ruac kɔŋ ciɛ wee ji̱n li̱m ni ji̱ ram bi li̱w puc. Ku yɛ ŋa̱c wee nɛy tin ci li̱w rɛy lɔɔkä kɛ ben ɛ bee kɛn ja̱ŋ ŋäc nɛy kɛ kɛn diaal. Ca män bä dek ca kɛ näk kä Walgak. Ca nɛy da̱ŋ 13 ca kɛ näk kä area duŋ Padɔɔc. La di̱t tëë pay näni cieŋ in i̱ wanɔ. Ca män da̱ŋ dhieec ca kɛ näk kä Laŋken. Ca wun da̱ŋ bärɔw ca kɛ näk kä Laŋken. Ca nɛy ti 47 ca kɛ näk Wuror. Dit wä lat ni nɛy da̱ŋ nɛy diaal ɔ näk ɛ nɛy ti ji̱n kui̱ nɛy kɛ. Ku la wee yɛn nuääri kɔn in, la nuääri tin la cuar wee nuäär weu. A cäŋ ca ciötdä thi̱n. Bia wä la̱cdɛ nɛn walɛ. Riet ɛmɔ jɛ riet ɛ nhiam dee la dee rɛwdɛ dee a ɣöö dee dhɔl kɔn kä bul. Dee kɛ jiö yɛn cuɔ̱ŋ ɛ bum. Ŋa̱c jɛ ko̱r jak wëë kä yɛn ɛ. Ŋa̱c jɛ tämɛ. Ka rial kɛ rɔɔdiɛn ɛ känɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ ɣöö tekɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r rɛy lɔɔkä. Ka rial kɛ rɔɔdiɛn ɛ känɛ. Rɛy lɔɔkä ka rial kɛ rɔɔdiɛn ɛ känɛ kɛ ɣöö bikɛ wä kä yɛ yɛn dholi buli. A wi̱dun a te cuŋä. No. Min ca lar ɛ ŋätdɛ. Min ca lar ɛ wur cual i̱ riek ɛ ŋätdɛ. Cuarɛ ruac thi̱n. Ay, min ca lar ɛ governor nan. Cuarɛ ruac thi̱n. Riek Bim. Kɛ ɣöö canɛ nɛn cɛ wä kä Mayɔm kä ŋäc kɔn ɛn tämɛ yɛn dholi buli. Mi la näk kɔn kɔn nuääri ja ci tuɔɔk kä yɛn kä yɛn. Tämɛ gaari buli te kɔn tekä Jubɛ carä da̱k kɛ gurum da̱ŋ rɛw. Cärkɛ mëë ci gaari lɔɔkä te tekä Jubɛ carä da̱k gurum da̱ŋ rɛw. Nɔmɔ jɛ la wä nɛ kɔn näärun. Bɛ bi gurum ɛ wee mi kaŋ yɛ bi gurum ɛ wee mi näär yɛ. Ni ɛ rɔɔdun yɛn dholi buli. Kä yɛn gaari lɔɔkä bä ŋa̱c jɛ wee thalam a luet. Ja dup tɛ bo̱o̱r pan. Ni ɣöö ɣän tɛkɛ ti la̱t la nyin kä ti cä lɛ la̱t pan. Ti ŋuɔ̱t ɛ lätdiɛn mäni ɛ walɛ. Kanɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö run wa̱a̱ni mi cɛ cop ɛn thalam a lit. Mi cɛ cop kä wa̱a̱t kiɛ ŋotdɛ. Ku la ɣöö dhɔl lɔɔkä. Ka thi̱n. Gua̱a̱p bikɛ päl thi̱n run ɛ kɛl ɔ. Bikɛ päl thi̱n kɛ dhɔl lɔɔkä. Thalam a lit. Päl ɣöö ca Makal ca dee bi näädunɛ. Kɛnɛ Riek Ga̱a̱c Kok, thalam a lui̱t ɛ guɛy jɛ ram biɛn kɛn dhɔl lɔɔkä. A cup rɛy lɔɔkä, ciɛ riɛk ɛnɔm cuɔr diɛɛth thi̱n. Yɛn nuäärä kɔ̱kiɛn cuɔr diɛɛth thi̱n. Thalam bɛ duun ɛ jɛ jɛn kɛ jäätdɛ. Ɛn ɣöö yɛn dholi buli, mëë nä lɔw, nuäär cuŋä kɛɛl kɛ yɛ, yɛn dhɔl buli. Ŋa̱c jɛ ɣöö ta̱yɛ ko̱r, ka rial kɛ rɔɔdiɛn känä. Ɛ ɣöö ŋa bi wä kä yɛ kän ni jɔɔc, mi wä nɛ ŋa̱c, ɛ ɣöö ŋa bi ko̱r ka̱p yɛ mɔ, ba kɔ la̱r yɛ. Ni wee yɛn rial rɔɔdun kä nuäär ɛ kɛl. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɔn diaal. Wec nuäär ɛ ŋa̱c jɛ ɛn tämɛ, ja̱ŋ, kuɛ celebration, kuɛ la̱t ɛ yɛn dɔ̱ŋ yɛ nuääri cɛ joc. No. Bikɛ wiee ni walɛ. Bikɛ wiee, bi wä wiee ni ɛn bo̱o̱r ɛmɔ. Thilɛ mi ŋa̱a̱c jɛ. Riet in jɔaandɛ dee lar. Kɛ ɣöö ca nöŋ nhial, a dɔ̱ŋ jak gui̱i̱ ɛn ɛ Mary Nyadaw. Kä mäni mama muɔ̱ɔ̱l diaal dɔ̱ŋ ji̱n ɛ thi̱n. Riet ɛmɛ bä la̱r yɛ yɛn da̱a̱ rɛw kɛ ɣöö ca ku thuŋ tok ɛ yɛn. Ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn kɛ kui̱ security kä nɛɛni kɔn. Dɔ̱ŋ bɛ te ram mi kɛl mi te gui̱i̱ kä yɛ kiɛ bia la wä la̱r kɛ nyiri. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ta̱thi̱n ɛ cä na nɛn ɔ, okay. Ɛ ɣöö nɛnɛ ciöt nɛɛni kɔn mi tɛkɛ ram mi ci nɛ kɔn mi cikɛ lɛ luä. Whether kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ram mi ca moc kɛ buɔ̱t kiɛ ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ cap kɔn i̱ bɛ kɛ luä mi ciɛ organization. Cuarɛ ciöt na cuarɛ ka kɛ ca la la̱t kɛ. But mi organization thilɛ problem kɛ organization i̱ kɛn luäk kɛ na. Ruac mɛ nööŋä jɛ nhial nyɔk kɛ ɣöö pan ca lat dee Nyadaw. Mi la lo̱o̱ ɣöö bä lat ni wän kɛ ɣöö cär mi nuääri kɔn ni ŋuan. Cär mi nhɔakɛ ni ɣöö ɛ i̱ ba ciötdä ba wä a, i̱ ba wä a nɔ̱ɔ̱n. Ɛn ciötdu ɣöö ca wä a nɔ̱ɔ̱n. Ji̱n ŋäc yɛ ɣöö wi̱i̱ni kɔn te kɔn thi̱n kɛ wi̱i̱ liŋ li̱i̱ni. Ti ri cakɔ a la̱w. Mi la nɛn jɛ ɣän Galuk ɛ tämɛ tɛ nɛy ti ŋuan kuaŋ ɛ moc yio̱w. Kɛ ɣöö bä la̱t ɛmɛ la̱t ɛmɛ bä kulɛ la̱t. Tɛ nɛy ti ŋuan moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö bä nɛ kɔn bä kɛ luäk kɛ dup ti go̱o̱l di ti kä cäkɛ a nɔn. Min cä la latdɛ kɛ ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kɔn te kɔn wi̱i̱ni. Jalam, I mean, te kɔn wi̱i̱ni liŋ li̱i̱ni. Ti guɛykɛ naath thi̱n. Ji̱ ram mɔmɔ la go̱o̱r jɛ ɣöö dɔ̱ŋ la kun a puc. Dɔ̱ŋ la kui̱ diw nɛnɛ, ɛ dɔ̱k ken duni cop bä kɛ ɣöö ka̱n ji̱ wä anɔn kä media. Tha̱a̱ŋ guäni ɛ protection kä yɛ kɛnɛ community dan. Kɛ ɣöö community dan bä kä raar, whether kä Europe, kiɛ kä ŋa̱t kiɛ kä America, amäni Australia, ci kɔn ɛ go̱r ɛ ɣöö banɛ la̱th kä danger. Ruac mɔ bä lar amäth kä cä bi nyɔk kɛ la̱t. Ni ɣöö ŋa̱c jɛ yɛn nɛ kɔ diaal, tɔ bia message den ɛn bia wä nɛn tɔ. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛ kɔn la käm yɛn kɛ yio̱w. Cuarɛ kɛ pressure ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn i̱ bia nɛ wä jɔl i̱ kɛ anɔn. I̱ jɛn bakɔ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö duun a yɛ copä. No. Go̱o̱ri report kɛ piny. Mi tɛɛ rial mi ci ka̱m Galuk. Thiec Galuk ɛ ɣöö report jani. Mi tɛɛ rial mi ci ka̱m Mama Muɔl Diaal. Thiec ni jɛ ɣöö report i̱ jani. Mi tɛɛkɛ rial mi ci ka̱m Nyadɔw, latdɛ ni jɛ kɛ piny. Kɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ safeguard wec guäär. Ay ruac mɔ jɛn dee lar kɛ lath. Cuɔr diɛɛr kɛ nyin lur ruac kɔŋ ni tɔrɔ ɣöö ba kɔn bi nyɔk remind. I̱ tɛɛ nɛy da̱ŋ wäl bä kɛl ya näk kä yöt. Kä ŋäc kɔn ɛ ɣöö nɛy te ya näk kä yöt. Kɛ nɛy 150. Ni ɣöö Nuäär ɛ kɛl, cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl ɛ bum, wec Nuääri, ŋa̱c jɛ ɣöö dhɔl kɔn ka thi̱n bum kɛ. Cäŋ a bi duuniɛn ɛ bɛ päl ɔ. Ratdädiɛn mi a jiɛth lɔcdɛ nä. Bɛ tok duɔl gua̱a̱th mi a jiɛth lɔcdɛ thi̱n nä. Nuäär ɛ kɛl, cuɔ̱ŋ ɛ kɛl. Rɛwdɛ mi dädiɛn. Mi la da̱a̱ go̱o̱rä wä bä la̱r ciaŋ kä la la̱r jɛ bä. Yɛn tɛ nɛy ti la wä campaign i̱ Galuk mi cɛ la̱r i̱ Nuäär ɛ kɛl i̱ luɔtdɛ ni organization. A wuni luɔtdɛ ni community dan. Ɛ ɣän i̱ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ, gua̱a̱th te Galuk thi̱n ɔ. Ciɛ ɣöö i̱ organization mi cual i̱ ɣöö Nuäär ɛ kɛl kärɔaadɛ. Mi cäŋ ca moc kɛ organization, nɛy tëë ca moc kɛ organization. Thi̱n. Ba Nuäär kɛl la latdä, la latdä ni ɣöö kɔn diaal mi ni kä Mayɔm. Bɛ bä pɛn ni kä Pagak ni wanɛ mɛ. Ɛ jɛ Nuäär kɛl ɔ. Ɛ jɛ ruac la latdä nɔ. Mi wee wä tekɛ nɛy ti wayɛ moc kɛ propaganda ni. Tëë i̱ Galuk i̱ go̱o̱rä ni ɣöö tɛ gua̱a̱m bɛ na naŋ thi̱n. Jiön yɛ kac yiëë. Kɛ ɣöö ciɛ jɛ ruac latdä. Latdä ni ɣöö ji̱n, mi ji̱n gat leeni. Mi ji̱n gat aakni. Mi ji̱n gat thieenni. Mi ji̱n gat thieŋ cieŋ taar gua̱a̱mɛ ni kä Lɔŋ Cuk kiɛ kä Maiwut. Mi ji̱n gat Ciɛ Waw. Mi ji̱n gat Ciɛ Läŋ. Ɛ jɛn ɣöö luɔt ni ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn ruac la latdä nɔ. Ɛ yɛ ca moc kɛ propaganda ni ɛ nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ la go̱o̱r kɛ ni ɣöö ɛ nɛmɛ i̱ ba cu lat ni la̱a̱tkiɛn. Thilɛ kɔn time kɛ nɔmɔ. Ɛ nɔmɔ jɛn gua̱a̱th dee yɛ remind kɛ jɛ, bia te mal wec Nuäärä ja thi̱n bumɛ. Dhɔl kɔn cä riw, cä ruac kɛ riwdiɛn run wani. Gɔwkɛ cuarɛ diɛɛr kɛ kui̱diɛn. Cuarɛ meridiɛ. A cä ruac kɛ riwdiɛn ŋuan run wani gɔwkɛ. Ɛn wec yɛn dhɔl buli, a wi̱cdun a te cuŋä kɛ mɔ no̱o̱ŋ kɛ yɛmɔ. Nuäärä kɛl, bi wec Kuoth wec Nuäärä bɛ te kɛɛl kɛ kɔn diaal. Nuäärä kɛl.